ndaite guchakira from the business community ye town yeito ya Kenya. Your Excellency Governor Koranche, this is within your powers. Toe municipality ga Kenya e town ye kine chiduka chiri chirusi kugari twagacha chikoroba. Taribo hiyo. The second thing, Your Excellency Governor, igoronate betenga it is very possible kobeka chikabro no nyane chiskuru chito chiabo machoge buna Kiharu constituency abantu bande bakabwange une story. I want to believe that Governor, with your leadership and with the resources we have at the county government, it is possible kobeka chikabro etauni ya itoga esabangina bakorere meremo gari asari atware sanitation yengiya abangina bakore biashara batware bintu bere mu buko. Taribo hiyo. Governor, rogoroga na temetenga konya aba muraba keigo kuba bekire shediga abaiga bagwa kachirangi na beba ga kinsari aba muramba batengire bakuruma genje ba boda usikorigererie kibanda kiabo igekororeka bobe sana. Your Excellency Governor, if you can donate even 100,000 to improve them for them na barobaro kanebuya, we will really appreciate. Governor tigankwane esekte korukunga health ntari gutake kore siasa. It is very painful kerokoro asiase gwaku igoro ya mangana ya afya tari Governor bwe koranyare kuyibanga baka barayibonse pe bwaterane urwe member of parliament kuruguru bakanse nari nyagitari yera abe improved ya benyagitari ya maana. Lakini meanwhile Governor Koranje abana ba minto wa boda nkonyora bare umubasoka no paraga Koranje to improve ya nyagitari ya sinini etware emergency section kero monta umire no enekera kurema oikagaria oruari gugano first aid ambulance yebe standby geko bambobe ya mumnyoki bosongo rifaro oruari gu obabuya. Lastly, Your Excellency, inche na gete sabu muisondo mugambi nkanyoranga koruna chagete kuri buchumbo mwaka 2017 gocha na atumire almost 7 million shillings chiringo tomera abantu chiri bukomi chiri busano chi transport kwenda kuyemebere kurumai cheri kurubosongo kuruogembo. Koranche, Your Excellency, please give us a modern mortuary ga ere modern abantu ba minto kero bati mukire ba uyugo kuruangega taribo yogaki ekerongo ikaranso monene industrial park nerwa ya chetega. Koranche, Your Excellency, kero kuigore industrial park yeri tiga abantu 60% baba machoge 40% ena na ujisiko gali bandu ujisiko gali ebintu bichega abantu baminto batware kibesa mubuko abantu baminto bamagenche para ekuru likoni epare ekuru magenche gochakari yako Governor nima etenga ebira gitobwate ebye chipara chie county kakikorancho monene kakirorera abantu bali baminta mabere bira gitabiri bigende bingure pare eri gaki ekuru likoni ekogenda magenche epare ekuru likoni ekwenda kiabugesi epare ekuru magenche gochakari yako kakyo mugambi barera mabera hoteli kidogo igebira gitabiri na bingura ko babekera umoromo kakibanya gwetera bakanyire tembo mu cyumbe tari boyo gahatu uyamono nyasaya basese ni tuko pamoja.